Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba monitorizasaun JSMP nian ba PN ho setór saúde iha Timor-Leste, ho ninia advokasia sira. Tanba ne'e daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol, Dili, peskizadór legál JSMP, Señór Luis de Oliveira Sampaio. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita-boot, ba ouvinte sira hotu. Hanesan antes ne'e, husi JSMP hasai mós karta krítika ka protesta ida ba Parlamentu Nasionál atu kria ka halo, kria komisaun inkéritu parlamentár ida atu haree kona-ba setór saúde. Tanba saida maka ita-boot sira hasai karta ida-ne'e hodi haruka ba Parlamentu Nasionál? Sin, obrigadu ba oportunidade. Ami-nia pozisaun relasiona ho funsionamentu komisaun inkéritu parlamentár. I primeiru atu klarifika katak ami la halo monitoring ba área saúde, saúde, sin. Maibé ami halo monitoring ka observasaun ba servisu Parlamentu ninian iha Parlamentu Nasionál. Ne'e hahú husi 2010, inisiativa ne'e atu lori besik setór justisa ho setór lejizlativu tanba sira iha relasaun metin ba malu. I durante períodu sira-ne'e nia laran, ami konsentra iha prosesu sira kona-ba atu akompaña papél Parlamentu Nasionál, partikularmente Komisaun A ne'ebé liga asuntu lei ho justisa, konstituisaun no setór relevante sira dezenvolvimentu justisa nian. Entaun, konsentra ba buat ne'ebé iha konstituisaun atribui kompeténsia ba Parlamentu Nasionál, iha kompeténsia tolu, ida kona-ba podér lejizlativu, podér fiskalizasaun no ida seluk halo desizaun polítika. Entaun, ami-nia karta ka press release ne'ebé ami hasai, depois de ami halo akompañamentu kona-ba dinámika iha Parlamentu Nasionál. I buat ne'ebé ami rejista, hanesan mós preokupasaun, lamentasaun, krítikas sira ne'ebé ami halo tanba tuir loloos iha nesesidade ida urjente atu Parlamentu Nasionál proativu, responsivu ba situasaun, la haree ba partidu bankada governu nian ka bankada opozisaun nian, i liu, ikusliu bainhira ita simu notifikasaun husi ospitál sira, husi Singapura, Malázia, Indonézia, katak sira labele atende ka halo tratamentu ba ita-nia pasiente, ita-nia pasiente sira ne'ebé iha ne'ebá hela, no mós ita labele haruka tan pasiente sira ne'ebé husi médiku sira, sira-nia rekomendasaun atu lori sai. Entaun loloos ita situasaun ida krítiku loos tanba ema nia vida. Entaun ami akompaña saida mak akontese iha Parlamentu Nasionál ne'ebé iha ezijénsia ba harii komisaun inkéritu parlamentár atu ho motivasaun atu halo diálogu, halo komunikasaun, no oinsá mak bele hetan solusaun ida imediata ba situasaun ida-ne'e. Infelizmente, saida mak akontese, Parlamentu Nasionál falla atu harii komisaun ho argumentu jurídiku, argumentu prosedurál, tékniku, legalista ne'ebé la refleta nesesidade, urjénsia ho situasaun agora. Enkuantu ita akompaña kuandu debate sira relasiona ho bem-estar deputadu sira-nian, sira la debate barak. Sira hotu-hotu ho aklamasaun, unanimidade, unanimidade, sin, ita aprova de'it. No ida-ne'e akontese ba subsídiu sira, ba ezijénsia atu hola kareta foun, sira la iha diskusaun barak. Entaun ita preokupa. Ida, entaun, hodi ne'e mak ami hasai karta ne'e hodi haruka ba Parlamentu Nasionál, hanesan pozisaun JSMP ne'ebé akompaña besik servisu Parlamentu Nasionál iha tinan sira ikus. Karta ne'e ita-boot haruka ba sé no haruka horibainhira? Karta ne'e ba públiku, maibé dirije duni ba deputadu sira Parlamentu Nasionál. Ami, ne'e kada bankada sira? Não, não, ba deputadu sira hotu. Ami kópia 65, distribui ba sira. Ami seidauk hetan reasaun, sira-nia feedback, sira-nia pozisaun, maibé iha kontaktu balu ne'ebé halo ho diretora. Atu hanesan husi bankada Fretilin, se la sala, sira hahú ona halo komunikasaun. Ha'u la hatene se depois tuirmai atu halo saida, maibé pelumenus ami hato'o saida mak ami hanoin katak ita-nia setór saúde ne'e presiza duni iha mekanizmu ruma ne'ebé tenke buka dalan. No mekanizmu ne'e ami fiar katak hanesan solusaun ba diálogu entre Parlamentu ho Governu maka komisaun inkéritu parlamentár. No maibé ida-ne'e la akontese. Karik, tanba saida maka ita presiza kria komisaun inkéritu ne'e? Tuir lei karik ida-ne'e hanesan forsa ida atu obriga governante ka ezekutivu sira ne'ebé kaer hela ukun ne'e atu bele mai esplika. Karik antes ne'e sira ladún koopera ho Parlamentu atu bele esplika buat ruma iha Parlamentu liga ho sira-nia servisu, maka presiza estabelese komisaun ne'e ka oinsá? Sin, se ita hotu akompaña, ita dezde uluk kuandu problema ne'e mosu, ema barak lamenta, média sosiál sira fó sai, la hatene informasaun sira-ne'e loos ka la loos, dehan ema mate, ai-moruk la iha fatin-fatin, iha sasán barak ne'ebé presiza duni klarifikasaun, tanba iha dúvidas, iha konfuzaun, iha inserteza, tuir loos, Ministériu Tutela iha responsabilidade morál atu bele klarifika. Nia mós tenke, se karik ha'u mak ministra, ha'u mós harii ekipa ida atu tun ba fatin-fatin sira ne'ebé iha problema ne'e. Iha ospitál ka, iha sentru saúde sira ka, i atu hatene se dadus sira ema fó sai ne'e loos ka lae. Para bele iha informasaun ida balansu entre públiku ninian, entre politizasaun ba setór saúde, sira mós atu fó dadus katak afinál realidade hanesan ne'e. Iha duni problema, mós ita buka solusaun. Tanba nia labele husik espasu ne'e para ema kalan loron tetak, halo konfuzaun, politiza be situasaun sira-ne'e ka razaun ho motivasaun sira seluk. Entaun, tuir loos, tenke ba to'o ikus situasaun ne'e la iha, Parlamentu uza nia kompeténsia atu konvida ministra tutela ne'e hodi bele ba iha Parlamentu Nasionál, hodi hetan esplikasaun ka esklaresimentu kona-ba situasaun ne'e. Infelizmente, ministra la bá, dala rua ka dala tolu, hanesan ne'e maka ita akompaña, parese husi bankada opozisaun ne'e mak hola inisiativa atu husu ba plenária Parlamentu Nasionál hodi estabelese komisaun inkéritu parlamentár. No ida-ne'e, ne'e mekanizmu ida ne'ebé mekanizmu konstitusionál. Por ezemplu, se ita haree artigu 92 ohin ha'u temi kona-ba podér Parlamentu Nasionál nian ne'ebé ko'alia kona-ba podér fiskalizasaun. No instrumentu ida-ne'e bele utiliza atu halo koordenasaun, halo komunikasaun, halo diálogu ho membru governu sira ka kestaun sira ne'ebé relevante ho setór públiku, administrasaun públika, bainhira iha nesesidade atu halo intervensaun liuhusi mekanizmu sira-ne'e, hanesan forma de instrumentu ida fiskalizasaun polítika, atu hatene loos problema ne'ebé, no saida mak sira bele solusiona, buka dalan hamutuk atu bele fó solusaun, tanba labele husik hela situasaun ida hanesan ne'e, iha inserteza, la iha kapasidade, hanesan Estadu la iha kapasidade atu rezolve problema ne'e, husik ida-ne'e kontinua nakloke, ema hotu-hotu aproveita situasaun ne'e hodi bele halo pániku liután. Tanba ita la hatene bainhira loos maka iha intervensaun ida relasiona ho asuntu ne'e, intervensaun ida konkreta, diresionada ka kona-ba alvu. Target ne'e hetan. Problema ne'e nia hun ne'ebé no buka solusaun. Ida-ne'e mak ita la hetan to'o agora. Kona-ba ita-boot sira-nia karta ne'ebé haruka ba, maibé seidauk iha resposta balun, hahú ona kontaktu atu hasoru malu ho ita-boot sira. Mas mezmu sira husi bankada opozisaun ou bankada parlamentár. Depois, kona-ba se karik ita-boot sira-nia karta ne'ebé ita-boot sira haruka ba maka la iha resposta. Karik liuhusi dalan seluk ne'ebé ita-boot sira iha atu nune'e bele fó advokasia ka ou bele hasoru malu diretamente ho governu, liuliu hanesan Ministra Saúde atu bele hato'o diretamente ita-boot sira-nia preokupasaun ne'e. Karta ne'e hanesan pozisaun. De'it karta ne'ebé baibain, la'ós karta, maibé press release ne'e baibain JSMP regularmente fó sai bainhira ami ba Parlamentu, ba tribunál, haree iha nesesidade balu ne'ebé tenke fó sai, fó sai para pelumenus sira ne'ebé iha autoridade, iha inisiativa, hanoin intervensaun saida mak relevante ba asuntu no. Ida ne'ebé ami haruka ba ne'e tanba ami akompaña prosesu sira ne'ebé mak la'o durante semana rua ikus. Por ezemplu, kestaun kona-ba orsamentu ba deputadu sira hodi atu sosa kareta. Depois, mai fali problema saúde nian. Inisiativa atu harii komisaun inkéritu parlamentár. Husi ne'e mak ami haree hanesan situasaun ne'e, em vez de iha dalan ba solusaun, ita haree de'it maka polémika ne'ebé sira kria. Deputadu sira ne'ebé mak tuir loloos, iha artigu ida ohin ita, ha'u temi 92 ne'e, sira reprezenta sidadaun hotu-hotu iha Timor. Kuandu ita ko'alia kona-ba reprezentante povu nian, ita liga kedas ho artigu 2 Konstituisaun ne'ebé dehan soberanu be rai ida-ne'e povu ne'e, hela iha povu nia liman. Kompeténsia ne'e autoridade boot ne'e mak agora povu ida ne'ebé mak sira reprezenta ne'e problema barak. Em vez de sira halo diálogu, komunikasaun entre bankada parlamentár sira, maibé sira halo konfuzaun barak. Ne'e mak ohin iha inísiu ha'u dehan, kuandu ko'alia ba sira-nia bem-estar, sira hotu iha ideia ida de'it, iha hanoin ida de'it, la iha debate, la iha krítika, la iha buka dalan dehan lei ida-ne'e la fó fatin ida-ne'e, hanesan ne'e ho sira seluk tan. Maibé ko'alia kona-ba povu ida ne'ebé sira reprezenta, sira sempre buka haraik kestaun tékniku, mekániku, sira mekanizmu sira ne'ebé relasiona ho argumentu legál, sira mai ho pensamentu ida legalista ka, bahasa karik ita dehan be legalistik ne'e, hanoin buat hotu tenke tuir lei. Entaun, ita boot sira, mas ainda iha buat barak ne'ebé Parlamentu falla atu halo. Sira ko'alia kona-ba fiskalizasaun. Buat ne'ebé tuir loloos, fiskalizasaun la'ós de'it tuur iha fatin, ko'alia, halo deklarasaun polítika. Sira tenke simu telefone, husi sin, ne'e, simu de'it telefone, mensajen tama, dehan ne'e problema. Sira loos tenke verifika mensajen ne'e loos ka. Sira tenke tun ba terrenu atu verifika ka sasán sira-ne'e loos ka lae. Lalika to'o ba munisípiu sira. Iha Dili laran, problema sira, por ezemplu, be seguransa sivíl ka sira halo lotasaun ba ita-nia negosiante sira dalan ninin. Ne'ebé tuir loloos sira tenke tun buka hatene, halo diálogu. Sira mós iha papél ida atu konvense komunidade sira ho programa governu nian atu kombina ida-ne'e bele hetan solusaun. La'ós halo de'it deklarasaun polítika Parlamentu Nasionál sein asaun konkreta. Entaun, buat barak iha setór justisa ne'ebé loloos iha problema, sira loos tenke bá, mas la bá. Mas buat sira ne'ebé dala ida tan relasiona ho sira-nia interese partikulár, ne'e minutu ida rua sira bele aprova. Entaun, pozisaun ida-ne'e atu fó hanoin relembra sira-nia knaar loloos atu reprezenta povu ne'e ho realidade ne'ebé mak tuir loloos sira tenke hamutuk ho forsa situasaun. La presiza, iha situasaun sira-ne'e, Estadu tomak tenke hamutuk. Tanba ne'e liga ho ita-nia kredibilidade hanesan Estadu ida, tanba Estadu debe Estadu seluk nia be atendimentu, depois ita la iha kapasidade atu rezolve, pelumenus buka dalan ba atu resposta ba ospitál sira ne'ebé dehan katak, obrigadu ba notifikasaun, hanesan Estadu, ami sei buka dalan atu iha tempu badak ami sei rezolve problema. Para iha, vamos ter konfiansa, entaun sira atende. Labele argumenta fali dehan liuliu ita hanesan responsavel ne'ebé agora asume hela knaar Estadu nian, ezekutivu, administra be setór Estadu tomak. Ita labele, parese ita tenke konsiente katak problema saúde ka problema sosiál ne'e la'ós kulpa governu ida atuál, nonu governu konstitusionál. Problema ne'ebé mai husi kedas tinan sira ba kotuk, mas labele uza argumentu failansu sira kotuk atu justifika atu sai katak, razaun fali. Razaun, justifikasaun katak ne'e governu kotuk ninian la'ós fó tuir mai ami. Ne'e la'ós resposta be ema Estadu ne'ebé mak di'ak, lideransa ne'ebé mak di'ak, ou jestór ne'ebé mak di'ak. Tenke buka solusaun tanba responsabilidade ita-nia liman. Se ida-ne'ebá sala ne'e ita korrije para hadi'a. Labele uza razaun ida-ne'e para ita dehan bele hela, normál hela, tanba sira uluk halo hanesan ne'e, ami mós bele halo hanesan ne'e. Ou iha fatin-fatin problema hanesan ne'e iha. Entaun ne'e difisil ita, tanba ita buka atu atira kulpa ba governasaun sira seluk, em vez de ita hamutuk buka solusaun. Buka solusaun. Ne'e mak ideál, ba povu ne'e labele haree razaun tanba governu ne'e foin hahú ka buat seluk, buka solusaun para ne'e di'ak ba mós kredibilidade governasaun ida-ne'e nian. Se bele fó solusaun ba be problema ida kompleksu hanesan ne'e, iha nivel ida be grave hanesan ne'e, ema hotu-hotu lamenta, protesta, ema aprezenta dehan ida-ne'e mate tanba buat ai-moruk la iha atendimentu, tenke rezolve ida-ne'e. Ne'e loos labele tan iha tawar-menawar, labele tan argumentu katak ida-ne'e ida-ne'ebá. Tenke fó solusaun. Ko'alia kona-ba seriedade Parlamentu Nasionál nian hanesan ohin, Señór peskizadór mós dehan durante ita-boot sira-nia akompañamentu iha Parlamentu, ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé liga povu nian la iha seriedade. Komisaun Eventuál Inkéritu Parlamentár halo nia avaliasaun no apresiasaun asuntu ne'e prevee iha artigu 36 no 37 Rejimentu Parlamentu Nasionál nian. Oinsá JSMP nian haree kona-ba sira-nia seriedade Parlamentu Nasionál nian, halo liga ho sira servisu sira ne'ebé ba povu sira-nia interese. Komisaun ne'e seidauk funsiona. Sin, sin. Sira la konsege estabelese tanba bankada sira la iha ideia hanesan konsensu tanba inisiativa ne'e parese mai husi bankada opozisaun sira iha Parlamentu. Lori ba plenária para kuandu sira iha konsensu, sira iha ideia, sira konkorda atu estabelese, depois ne'e funsiona. Funsiona atu haree ba área ne'ebé maka relevante ba servisu ne'e. Ne'e komisaun ne'e nia espíritu mai husi artigu 92 Konstituisaun ohin ne'ebé ko'alia kona-ba fiskalizasaun, fiskalizasaun polítiku, área relevante sira seluk. Maibé tanba ida-ne'e la funsiona, la konsege estabelese, entaun sira labele hala'o nia knaar, la hatene se bele iha posibilidade atu sira aprezenta fali proposta ho ezijénsia sira ne'ebé mak iha, hodi haree ba situasaun sira-ne'e, bele mós ba setór saúde, bele mós setór relevante sira, mas iha kazu krusiál liu, esensiál liu ne'ebé ita haree imediatamente tenke fó solusaun mak setór saúde. Entaun, ita labele ko'alia kona-ba nia funsionamentu, prosesu atu lansa bainhira komisaun ne'e seidauk estabelese. Tanba ne'e ita ezije dalan mak ida-ne'e ka dalan seluk ne'ebé Parlamentu tenke esplora atu bele hetan solusaun. Maibé ita haree husi saida maka debate sira no pozisaun ne'ebé maka ami hato'o iha ami-nia press release katak ita situasaun ida ne'ebé urjente loos, ita bele dehan setór saúde ne'e pontu ida krítiku tebetebes, tuir loos sira tenke buka dalan. Maibé labele uza be vulnerabilidade povu ninian, esplora fali situasaun ne'e ba hodi halo argumentu polítiku ne'ebé la korresponde, la relevante ba nesesidade. Mínimu tenke iha solusaun ne'ebé ita hanoin apropriadu para ita haree katak governu ida-ne'e, Parlamentu Nasionál mós utiliza duni nia kompeténsia ne'ebé maka lei fó, konstituisaun fó, atu reprezenta povu. Labele hanesan be ita haree fenómenu sira ne'ebé akontese iha Parlamentu, ko'alia temi povu nia naran, maibé povu ne'e hanesan formalidade de'it. Temi beibeik, povu doben, antes hahú sira-nia diskursu sira ka, antes hahú deklarasaun públika, mas buat ne'ebé esensiál liu, ema protesta barak, inklui mós ida be sira atu sosa kareta ne'e. Ne'e hetan reasaun maka'as, krítika husi ne'ebé-ne'ebé, mas sira dengan santainya dehan, lalika debate tan, sosa de'it ona. Até deputadu balun dehan sé mak protesta ne'e, mai troka fali, mai troka. Ne'e la'ós, se problema fasil hanesan ne'e, ema barak atu bá ne'ebá. Sin. Mas ne'e mekanizmu la hanesan ne'e. Mas protesta ne'e tanba Parlamentu Nasionál, deputadu sira reprezenta povu. Labele ezije povu maka tenke buka solusaun ba nia problema rasik. Tanba ita-boot sira reprezenta povu, reprezenta Estadu. Estadu mak finansia, selu deputadu sira atu buka solusaun. La'ós kria tan problema ne'e seidauk. Ne'e kria tan problema. Se ne'e knaar atu fó solusaun ba Estadu, ba povu, ba interese Estadu. Mas saida mak akontese Parlamentu Nasionál, sira-ne'e kria tan problema ba povu. Ida-ne'e mak ita presiza haree. Se karik komisaun inkéritu parlamentár ne'e maka Parlamentu ka deputadu sira la konsege estabelese, la konsege aprova. Karik tuir JSMP nia haree dalan seluk ne'ebé tuir lei di'ak liu atu bele rezolve liuliu bele bolu governu atu bele esplika kona-ba setór saúde ne'ebé oras ne'e konsidera grave ne'e, dalan ida ne'ebé konsidera di'ak liu. Buat ida be notifikasaun ka konvite husi Parlamentu ba ministra ka ba, ha'u la hatene mekanizmu nusá. Se bolu ministru ida ka ministra ida tenke liuhusi primeiru-ministru hetan aprovasaun, ka halo nusá ita la hatene. Mas ne'e mekanizmu ida mak lei ho Konstituisaun estabelese. Ne'e modelu hanesan diálogu entre Parlamentu ho governu ba asuntu sira ne'ebé iha duni nesesidade. No kuandu to'o nivel ida ka faze ida Parlamentu konvida ministru ida ka governante sira atu bá ne'e, parese iha nesesidade. Tenke bá para klarifika problema nusá, saida maka sira-nia planu atu hatán ba situasaun sira ne'ebé mak Parlamentu foti, tanba Parlamentu foti, tanba nia rona, nia akompaña situasaun iha liur, liuhusi, hanesan ohin ita ko'alia katak simu mensajen husi povu, husi sosiedade, iha problema ne'e, ka sira rasik mós asiste. Sira rasik akompaña, entaun loloos bá atu husu se problema hanesan ne'e, saida maka ministériu ida-ne'e nia planu, nia estratéjia atu hatán ba situasaun ne'ebé. Sebenarnya la'ós problema kuandu sira hatudu vontade atu kolabora. Agora problema mak ne'e la bá. Entaun, kuandu faze ne'e la bá, mós sira hanoin iha dalan ka opsaun tuirmai mak tuir lei haruka, Konstituisaun haruka ne'e mak harii komisaun inkéritu ne'e para ho estabelese katak ho durasaun tempu ne'ebé limitadu, servisu ne'ebé fokus, atu bele hetan solusaun, no husi ne'e mak sira rekomenda saida mak governu tenke halo, saida tenke halo. Se karik iha indísius karik ruma ba krime ne'e, parese sira sei rai ida-ne'e atu enkamiña ba entidade ne'ebé responsavel ba haree. Maibé se ne'e la iha hotu, ita ezije, ita enkoraja atu bele iha solusaun. Solusaun ne'e Parlamentu ne'ebé reprezenta povu, ne'e mak tenke kriativu liu dalan saida mós promove diálogu nivel bankada parlamentár para hetan solusaun kriativu ruma, solusaun alternativu ruma. Se ne'e labele, sira bele konvense ministra atu bá ka lae. Jadi ne'e dalan ida ne'ebé ka bele konvida rasik Primeiru-Ministru, se lakohi dehan ministra atu bá, Primeiru-Ministru bele bá reprezenta ba nia, ba ezekutivu nia boot, nia superiór, bá hatán, buka dalan, maibé tenke bá para fó solusaun, labele bá ko'alia fali buat sira ne'ebé ita hanoin kotuk nian, ita lori mai para justifika saida mak ita la konsege rezolve ita-nia matan laran. Se karik komisaun inkéritu Parlamentu ne'e estabelese, sé mak bele envolve iha laran ne'e, karik husi bankada oposisi de'it ou envolve mós? Ha'u la, prátika normál ne'e reprezentante bankada hotu-hotu iha laran. Nia be númeru ne'e mak parese la hanesan tanba, hanesan bankada ne'ebé, partidu ne'ebé nia númeru boot, nia reprezentante sei boot liu, se CNRT agora boot liu, nia ema sei barak liu, tuir fali mai Fretilin, PD, PLP ho KHUNTO, iha laran hotu. Entaun, interese sira be diskute ne'e iha laran hotu, maibé dala ruma lori asuntu sira-ne'e ba, tanba relatóriu ne'e depois sei lori ba plenária atu diskute. Sira mós dala ruma bele konsulta, sira mós bele, hanesan, konvida tan ema tékniku ruma atu ajuda sira, liuliu elabora relatóriu ka, halo inkéritu ne'ebé iha ligasaun kestaun tékniku ruma, ne'ebé sira tanba ema polítiku, ko'alia kestaun polítiku, vizaun, saida mak halo husi problema tékniku sira ne'ebé akontese. Entaun, se área sira saúde ne'e tenke ema espesialista. Sin, tanba ema tenke hatene problema ne'e ne'ebé, se halo inkéritu ka investiga ka halo levantamentu tenke ema ne'ebé. Entaun, se presiza ema tékniku atu apoiu. Buat sira-ne'e mak akontese, mas depois relatóriu ka buat ruma ne'ebé rezulta husi ne'e sei lori ba hanesan deliberasaun iha Parlamentu, diskute, aprova ho medida sira ne'ebé konkreta. Saida mak sira sei halo, ida, sé mak sei responsabiliza, keta iha kustu karik hira, buat sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak tuir loos tenke esplora, atu bele fó solusaun. Ita labele hela, hanesan governante sira tenke iha responsabilidade ida-ne'e, tenke iha sensibilidade ida. Labele husi problema ne'e dura to'o tinan ba tinan, tinan barak la hetan. Governu ida mai fali, governu seluk, ita kontinua ida-ne'e para hodi vinga malu, ida mai haree kulpa ida tinan anteriór sira-nian, atu justifika ne'e, tinan sira uluk mós halo hanesan hela ne'e. Sami la, tanba sami mak hakilar fali halo buat ne'e husi tinan sira liu ba kotuk, governu sira kotuk ne'e, imi fó de'it korrente ne'ebé la kotu. La kotu, nunka kotu kuandu sira la iha onestidade, la iha prudénsia, ka kebijaksanaan atu haree sasán ne'e, atu la kontinua tira kulpa ba ema seluk, ladún kulpa ba ema seluk, buka dalan saida mak bele, tanba Estadu iha rekursu. Se bele buka ema sira espesialista atu haree problema ne'e ba. Timoroan barak ne'ebé la asosia ho partidu sira ne'ebé iha integridade, kapasidade, bele harii ekipa ida atu solusiona situasaun. Mas tenke vontade polítika, kuandu ema tékniku halo servisu, halo levantamentu, analiza situasaun sira hotu, polítika sira mak tenke diresiona intervensaun polítika sira. Lei ka asaun ruma ka Parlamentu liuhusi rezolusaun, governu liuhusi dekretu-lei ruma, atu fó solusaun ba ne'e ka lae. Señór Luis, antes ne'e, karik iha mós problema barak. Karik antes ne'e, Parlamentu Nasionál mós konsege estabelese ona komisaun inkéritu ruma hodi haree, hodi fó solusaun ba problema seluk ne'ebé la'ós ba área saúde de'it. Karik komisaun ne'e konsege fó duni solusaun ba governu atu solusiona problema ne'ebé akontese la'ós iha área saúde de'it? Esperiénsia parese dala rua, sira harii inkéritu parlamentár, mas situasaun sempre la hanesan. Ita, ha'u la hatene se iha momentu ne'ebá, se ha'u la sala, relatóriu ne'e momentu ne'e la fó sai, tanba la konsege lori ba plenária atu diskute. Ha'u la hatene momentu matéria saida, mas ita labele uza esperiénsia ida tinan kotuk tanba matéria la hanesan, objetu la hanesan, alvu la hanesan, ho kazu ida atuál, ne'e liga ho vida sidadaun sira-nian. Setór saúde ne'ebé krítiku tebes. Entaun labele haree esperiénsia ida kotuk dala ruma la funsiona di'ak, ka la rezultadu, lakon tempu, rekursu. Entaun sira mak tenke sensivel ho realístiku realidade agora ohin loron nian. Entaun ne'e problema ida be aktu tebes, kompleksu tebes. No tenke buka solusaun. Entaun ne'e mak liuhusi diálogu entre parlamentu sira, husik tiha be interese sira be liu ba tinan ba kotuk interese partidu nian, atu labele haree ne'e, tau povu ne'e hanesan soberanu Estadu nian, povu ne'e, ita ko'alia hotu tenke refleta ba nesesidade ita-nia povu, sosiedade nian. Ita haree kona-ba oras daudaun mós governu prepara orsamentu ba tinan oin ba 2025 nian. Karik ho estabelesimentu komisaun inkéritu Parlamentu Nasionál mós bele ajuda governu atu buka solusaun liuliu prevee orsamentu ba asuntu sira, liuliu asuntu sira-nia saúde ne'ebé to'o agora la konsege rezolve ne'e. Sin, se iha diálogu ruma bele antisipa liuhusi orsamentu agora ne'e. Mas komisaun ida agora se karik harii, ne'e atu haree ba asuntu ida agora ita preokupa. Jadi orsamentu ne'e ba tinan 2025. Dala ruma bele haree tanba ho esperiénsia sira-ne'e, ita bele aprende pasu ka kebijakan polítika saida mak ita atu haree ba 2025 liuhusi orsamentu ne'ebé mak agora sira hahú prepara. Entaun, sempre iha espasu kuandu sira hakarak komunika, sira hakarak diálogu, halo konversa, para, tanba ita, sira-ne'e tama iha plenária mak haree ba hanesan ema atu han malu matak-matak. Se liu sira konversa, loke uza aprosimasaun sira informál ne'e para atu ko'alia konversa ba malu. Para debate sira iha parlamentu ne'e produtivu, kualidade, labele haree hanesan labarik sira be duni malu iha merkadu sira-ne'ebá tanba ne'e la'ós reprezentasaun de kualidade. Ema la haree sira bá ne'ebá atu tuku malu, atu baku malu, atu insulta malu. Agora, sira tenke haree kona-ba povu nia nesesidade, realidade ne'ebé povu enfrenta hela. Señór, ko'alia kona-ba ida, mezmu ita-boot sira durante ne'e halo servisu barak liu iha área justisa nian no akompañamentu diretamente iha Parlamentu Nasionál. Mas maibé hanesan sidadaun ida, problema saúde ne'ebé oras ne'e sai preokupasaun públiku, karik ninia fukun loloos ne'e mai husi problema saida? Tanba ne'e mak to'o agora seidauk bele rezolve ne'e. Ohin ha'u hahú tanba ami la akompaña besik setór saúde, tanba ami la iha dadus loloos kona-ba saúde ne'e, to'o faze ida-ne'e sai hanesan ne'e, tanba saida, mas tanba ita akompaña saida mak espresaun públika nian, buat sira ne'ebé faltas, defisiénsia sira setór ne'e, buat ne'e parese xave iha lideransa sira, sira mak hatene. Kuandu asume ona knaar, ita hatene saida mak ita tenke fó solusaun. Ita prontu atu simu krítika sira, mas labele hakiduk, labele sesan, i liuliu atu hanesan ita repete beibeik, atu atira kulpa ne'e ba ema seluk. Buka halo diálogu, buka solusaun, para atu hetan ema ne'ebé mak loloos bele fó solusaun. Tanba ita haree saida mak akontese ne'e, parese tanba atu kuaze atu partidariza setór sira-ne'e, sé de'it bele bá. Entaun, ne'e mak problema. Tanba ne'e kestaun tau ema loloos nia fatin, ita parese ne'e la mosu. Entaun, tanba ema hotu kontribui kampaña, lakon ne'e, boot oioin, sakrifika an durante períodu sira kampaña, eleisaun, entaun, ema hotu prenxe fatin sira-ne'e, mezmu ke dala ruma fatin ne'e la'ós ba sira, sira ba fatin seluk ne'ebé, pero la'ós sira iha méritu atu halo, tau sira importante, fatin ne'e preenxe hotu. Ne'e mak problema. Parese ha'u bele sala. Maibé ne'e observasaun hanesan ema sidadaun. Sidadaun. Se karik sira maka iha vontade, iha onestidade atu rezolve problema ne'e, problema ne'e solusiona tiha ona tanba ita iha rekursu. Ita iha osan, osan ne'ebé agora, por ezemplu, mai atu daudaun ne'e, osan boot. Osan ne'e atu halo saida bainhira se povu kontinua hakilar. Entaun, ida-ne'e mak ita hanoin presiza de'it iha, sira iha fuan boot nakloke atu rona ema seluk, halo diálogu, diskusaun, no labele haree buat hotu husi aspetu polítiku nian de'it. Haree husi aspetu interese povu, Estadu, no ita-nia be integridade hanesan Estadu ida. Labele Estadu ne'e prejudikadu naran fo'er tanba de'it ita-nia kapasidade atu kaer sasán sira, lidera, halo desizaun ne'ebé tenke halo, konsulta, rona ema seluk. Tanba Ministériu Saúde ne'e kan iha ministra ho nia vise-ministru na'in-rua. Iha tan diretór sira, tékniku ne'ebé tinan barak, sira hatene problema ne'e, nia hun ne'ebé husu sira, saida mak sira bele tuur hamutuk, labele servisu ketak-ketak. Agora se ha'u la hatene se ministra fahe kompeténsia ne'e ba nia vise sira atu servisu, tanba vise-ministru ida mai duni husi Ospitál Nasionál, nia hatene problema ne'ebá. Se sira iha mekanizmu atu ko'alia ba malu, buka solusaun, ha'u fiar katak sira rezolve ona problema, labele husik ida-ne'e hanesan ne'e hela de'it, povu mak sai vítima, no ema polítiku sira kontinua moris hakmatek, tanba kuandu sira moras, sira bele lalais de'it, semo ba Singapura, semo ba Malázia, ba fatin sira ne'ebé mak bele responde sira-nia moras. Koitadu povu baibain, ita haree kazu ida labarik ida mós karik iha Malázia ne'ebá, ha'u la hatene se nia kontinua halo tratamentu ka lae tanba se ita la rezolve. Tanba ne'e mak ha'u-nia rekomendasaun ka ideia, Estadu ida-ne'e, liuhusi ministra, Ministériu Tutela, hatán ema nia notifikasaun ne'e, dehan katak ami agora iha, labele ko'alia iha nivel ita-nian de'it. Ita mak ezije malu, ezije malu, ami sei halo planu, sei selu iha fulan sei oin ka fulan rua tan mai, mas tenke resposta. Ha'u fiar katak parese sira halo ona, mas atu fó hanoin katak ita presiza responde ba ema nia notifikasaun ne'e ho asaun ida katak ami konvense sira katak ami sei rezolve ne'e. Problema ne'e oras ne'e daudaun sai hanesan preokupasaun públiku. Oinsá JSMP ka JSMP nia haree tuir perspetiva justisa no direitu ema nian atu asesu, liuliu asesu ba setór saúde ne'e? Ita dala ruma tanba ita hotu ko'alia de'it barak liu, ita protesta liuhusi fatin sira ne'ebé la apropriadu. Kanál sira ne'ebé la'ós. Por ezemplu, ita ko'alia iha média sosiál, ita entrevista iha rádiu, televizaun, ko'alia iha Facebook, ne'e atu provoka de'it opiniaun públika, reasaun públika. Mas ita la buka dalan atu kanaliza ita-nia protestu sira, mekanizmu ne'ebé loos. Ida-ne'e mak ita falta. Tuir loloos, ita bele esplora mekanizmu sira ne'ebé lei prevee ne'e atu husu responsabilidade ba jestór sira. Ha'u la hatene nia mekanizmu, diskusaun sira tenke orienta ba ne'ebá. Se ita protesta de'it, ita gasta tempu, rekursu, hotu, problema seluk tama fali mai, ita halo tiha ne'e. Mas pelumenus tenke diskute orientadu ba sistema ne'e funsionamentu ne'e. Se instituisaun ida falla atu kumprimenta nia devér ne'ebé lei haruka, ne'e krime ka lae, ne'e mak ita presiza diskute. Se krime, nia mekanizmu sá. Ka se instituisaun ida falla atu responsabiliza ka kumprimenta nia obrigasaun, se hamosu prejuízu ba sidadaun ida, saida mak ita tenke halo. Entaun ita buka took lei sira-ne'e, se ita bele husu ganti rugi tanba sira-nia neglijénsia institusionál ne'ebé tuir loloos sira tenke halo, sira la halo, ita buka took, buka rezulta dalan. Buat ruma ne'ebé rezulta ne'ebé konsekuénsia ema lakon nia vida, ema la hetan tratamentu, ema ne'ebé la mate, ita tenke identifika no esplora no mekanizmu sira ne'ebé lei prevee. No ida-ne'e mós, ita tenke iha sensibilidade setór justisa. Setór justisa haree sasán ne'e, kuandu ema lori ba tenke haree ida-ne'e urjente, imediata, labele trata hanesan. Infelizmente, dala ruma setór justisa haree sasán sira hanesan hotu. Dehan kazu hotu-hotu ema haree hanesan. Oke, bele hanesan ne'e, mas iha buat ruma ne'ebé mak ita mós haree hela ita-nia matan laran katak ne'e problema ida. Entaun, se iha kazu ruma tama tenke buka atu responde tuir mekanizmu ne'ebé mak iha mós. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ita presiza haree dalan tanba iha Kódigu Penál rasik, iha artigu ne'ebé ha'u haluha, mas kuandu se médiku ida mak halo nia knaar la tuir dalan no iha risku ba ema nia vida, ita bele lori prosesu ne'e ba responsabilidade kriminál. Entaun, ita haree took, oinsá bele diskusaun ne'e orienta ba solusaun. La'ós diskusaun ne'ebé orienta ba konfuzaun, kria tan polémika, polémika ida iha tiha ona, aumenta tan polémika ne'ebé ita la konsege sai husi be, nu'udar sá, lingkaran setan situasaun ne'ebé mak akontese hela no ita kontinua hela ho, nu'udar sá, be, provokasaun sira hanesan ne'e. Ita la sai. Tanba ita aproveita ne'e, ida seluk fahe, tutan ba beibeik, ba beibeik, mas ita la buka mekanizmu atu kanaliza sasán. Ha'u hanoin hanesan ne'e, entidade sira ne'ebé maka bele ativu maka Provedór Direitus Umanus. Tanba atendimentu ne'e liga ho knaar sira ba servisu sira ne'ebé servisu setór saúde ne'e. Setór saúde, atendimentu públiku ne'e iha relasaun ho buat ida bolu boa governasaun. Entaun, uluk ke kuandu polémika ne'e mosu barak, iha konversa informál sira, mediante di'ak liu, hanesan PDHC, tau ekipa ida iha ospitál ne'e atu haree problema ne'ebé. Ema tama servisu no sá, ema moruk la iha duni, depois bele rekomenda tanba PDHC iha kompeténsia ida atu rekomenda, bazeia ba investigasaun ka servisu sira ne'ebé mak sira halo iha terrenu ne'e. Depois sira fó hela prazu. Fulan neen tenke fó resposta ba sira-nia ezijénsia ka deskobrimentu ne'ebé mak sira hetan iha terrenu ne'e. Entaun komesa hahú diálogu ne'ebá. Ezije beibeik sira para sira halo knaar. Se ekipa ida, imajina se ekipa esterna ida, ne'ebé kompostu husi PDHC, Inspetór Jerál Estadu, Komisaun Públika, bele inklui KAK, ne'ebé iha ligasaun ho setór be servisu prevensaun ne'e, hanesan uluk halo. Kuandu bá akompaña beibeik iha ne'ebá, fiar se hanesan diálogu ne'e, solusaun mak ne'ebé. Ita diskute ba orienta ba solusaun. Labele diskute atu halo konfuzaun. No entidade sira be independente bele fó solusaun. Tanba sira seluk politizadu hotu, hanoin de'it ba sira-nia interese partidu nian, balu aproveita ne'e para esplora vulnerabilidade situasaun ne'e para sira hetan vantajen polítiku. Entaun, instituisaun sira-ne'e mak tenke ativu hodi haree, akompaña sasán ne'e para bele buka solusaun ba situasaun ne'ebé ita hasoru. Hanesan ohin ita-boot dehan, problema saúde ne'e la'ós dehan foin mak akontese, além de problema saúde, iha mós problema seluk la'ós dehan foin mak akontese iha governasaun ida-ne'e, maibé akontese mós iha governasaun sira liubá. Ne'e hanesan korrente ne'ebé tutan-tutan to'o agora la kotu. Mais ou menus, tuir ita-boot nia haree, solusaun saida maka governu bele hola nune'e problema sira-ne'e labele sai hanesan problema ne'ebé hanesan labele husik nafatin ba akontese iha tinan oin, no mós se mandatu ida-ne'e remata, husik fali mandatu foun. Sin, ida ne'ebé ha'u-nia, ohin ha'u temi ne'e, ha'u-nia observasaun pesoál, sin, ha'u bele sala. Mas tanba ita akompaña, mas iha antes be governu ne'e asume nia knaar, problema saúde ne'e ita haree ona iha problema barak duni. Entaun ita prezume, ita mengasumsikan katak ne'e problema ne'ebé mai husi tinan sira kotuk, mai kontinua to'o ohin loron. Entaun, saida mak ita hanoin, governu ida-ne'e tenke buka solusaun no responde ba problema ne'e atu fó solusaun. Agora dalan atu fó solusaun, hanesan setór saúde sira hatene, sira ema tékniku, ne'ebá. Diretór sira ne'ebé hatene problema sira ne'ebé ohin ha'u temi tiha ona katak sira mak aprezenta problema loos. Ka bele harii ekipa foun ida ne'ebé halo de'it ho knaar limitadu, fulan neen, hanesan ne'e para halo seguransa to'o fulan neen para halo servisu levantamentu ida tan. Mezmu relatóriu sira-ne'e iha tiha ona, ita hatene saida mak tenke halo. Entaun diskute ho ema espesífiku, atu identifika área ne'ebé, setór ne'ebé mak presiza prioridade. Tanba iha buat barak, maibé setór justisa, ita tenke haree ospitál ka, ita haree ida ne'ebé mak prioridade. Ida ne'e problema boot durante ne'e ema kestiona, ema kritika, ema lamenta. Entaun ida ne'e mak ita tenke haree. No, ne'e mak ohin ha'u hanoin, ha'u refleta, katak se ha'u ministra, ha'u tenke buka dalan atu fó solusaun. Ha'u la husik espasu ne'e kontinua nakloke hanesan ne'e para ema aproveita hodi trata, insulta, aproveita atu demoraliza knaar ne'ebé ha'u asume. Entaun ha'u buka dalan. Ha'u harii ekipa ida atu mantein iha ne'ebá, fó rezultadu mai no diskute nia solusaun. Para hamate tiha oportunidade ba ema seluk atu politiza, atu aproveita, atu esplora situasaun ba povu nian, setór ba saúde nian, vulnerabilidade ne'e. Entaun, labele fó fatin beibeik. Labele husik ida-ne'e kontinua hanesan ne'e. No ita fiar katak ema sira tinan barak ne'ebá hatene problema ne'e. Naran katak hatudu vontade iha fuan boot, tau duni sasán ba nia fatin, osan ne'e bá duni ne'ebá, labele halo desizaun sira ne'ebé fora husi sistema para ema kontinua baralla sira-nia konsentrasaun. Tanba husi inísiu kedas, buat ruma la loos ona protesta kona-ba pengadaan ba ai-moruk ne'e. Entaun husi ne'ebá ne'e be presaun barak ona. Atu halo ita-nia konsentrasaun lakon tiha ona, entaun la haree sasán sira ne'ebé ita-nia matan laran. Tanba ita hahú ho buat ne'ebé la loos tiha ona, entaun ikus mai loke dalan para protesta sira-ne'e, krítikas, buat sira-ne'e, halo lakon iha situasaun hanesan ne'e tiha ona. Ministra investe tuur hakmatek para buka solusaun hamutuk ho nia vise sira, ho dirijente sira iha setór ne'e. Ita haree maka iha fatin-fatin hela de'it, bá hela rai-liur, ne'e ita to'o mandatu hotu mós ita la fó solusaun. Ita fila fali ba seriedade Parlamentu nian, liga ho estabelesimentu komisaun inkéritu Parlamentu nian. Ita haree iha ne'ebá, husi bankada opozisaun, mós bankada governu, ida-idak ho nia argumentu polítika. Mais ou menus tuir akompañamentu ita-boot sira-nian, bainhira sira-nia ezijénsia, husi opozisaun hakarak estabelese no bankada governu la aseita ida-ne'e. Tuir ita-boot sira-nia haree, mais ou menus saida maka deputadu sira bele halo nune'e bele fó solusaun ka bele konsege estabelese duni komisaun inkéritu parlamentár ne'e hodi fó solusaun ba setór saúde ka no setór sira ne'ebé oras ne'e sai preokupasaun públiku ne'e. Saida maka tenke halo klaru, ha'u bele sala, keta iha sira-nia lei partidu polítiku mak ko'alia hanesan ne'e, mas ita kuandu haree ba Konstituisaun, dehan katak deputadu sira ne'ebá ne'e reprezenta povu. Se la reprezenta sira-nia bankada, ka reprezenta governu. Governu ne'e timoroan nian hotu. Ida-ne'e mak problema. Tanba sira tenta atu halo interpretasaun ne'ebé orienta ba interese partidu nian, halo sasán ne'e iha konfuzaun, iha debate sira-ne'e. Entaun ita rona, deputadu balun dehan ne'e, ami labele halo inkéritu ba ami-nia governu ne'ebé foin hahú. Governu la'ós governu be partidu ida nian ona. Mezmu ke mai husi duni prosesu eleisaun, partidu A mak maioria, hodi forma be koligasaun ka aliadu hodi harii, mas governu ne'e ba timoroan hotu. Jadi, problema ne'ebé envolve nesesidade, direitus báziku sidadaun sira-ne'e tenke buka solusaun ba ida-ne'e. Labele klaim katak ida-ne'e ami labele halo. Tanba halo ne'e di'ak liu ba governu ne'e. Tanba ema bele seluk, partidu seluk fó opiniaun, rekomendasaun, hanoin ne'ebé rezulta hadi'a ka korresaun ba sistema ne'ebé agora la funsiona. Problema ne'ebé mak ita hasoru. Labele taka dalan, labele blokeia, labele buka argumentu tékniku, jurídiku ne'ebé la benefisia interese, tanba tenke haree matéria ne'e. Matéria ne'e ba povu nian, no matéria ne'e la'ós ba bankada sira-nian, ba deputadu sira-nian. Entaun, tenke nakloke ba diskusaun, diálogu aberta, komunikasaun efetivu, komunikasaun pozitivu iha Parlamentu, buka dalan atu, tanba sira loron tenke halo ezersísiu diálogu entre sira para buka solusaun ida ba interese nasionál. Em kazu kontráriu, kuandu ba kampaña sira, oke, ita bele ko'alia, buka razaun, argumentu, buka ida seluk nia defisiénsias ka frakeza sira tinan anteriór nian, bele lori tau ba meza para diskute. Mas agora ita ukun, ita buka atu rezolve. Parlamentu mós iha knaar ida-ne'e, governu sira mós iha knaar ida-ne'e, labele buka dalan atu dezvia saida mak la loos ne'e sira tenke halo, tanba sira hotu iha obrigasaun, tuir lei, atu rezolve problema Estadu, povu, no sosiedade nian, la'ós rezolve sira-nia problema, be sira bá buka atu reklama katak ha'u-nia partidu, ha'u-nia governu, et cetera. Sira la reprezenta sira-nia partidu, ne'ebá reprezenta povu, ne'ebá klaru, ne'ebá. Entaun, hanesan ita ko'alia, komisaun ne'e la hatene se bele estabelese, tanba ajenda ne'e sira taka tiha ona, la hatene sira, kuandu ajenda tuirmai la haree, sira haree ajenda fila fali ida-ne'e, entaun la iha nesesidade. Entaun, tanba nia xave ne'e CNRT, tanba sira maioria. Entaun, se sira labele vota a favór ba proposta ne'e, proposta sei la liu. Entaun, tenke liuhusi mekanizmu seluk. Ka opsaun seluk, alternativa seluk, ka inisiativa seluk ne'ebé mai fali. Entaun, ida-ne'e tenke mai husi reasaun públiku ninian, bele bá iha parlamentu, ko'alia ho sira ka. Dala ruma tanba ita uza de'it be média sosiál atu aproveita hodi loos dalan ida, opsaun ida, mas di'ak tempu ruma, povu tenke bá parlamentu, ezije sira duni halo sira-nia knaar. Ida-ne'e mak ita presiza esplora fali tan. Hanesan ita akompaña iha semana ida-ne'e iha preokupasaun públiku liuliu iha parlamentu mós kestiona kona-ba parlamentu tau osan privativu Parlamentu Nasionál nian atu sosa kareta ba deputadu sira. No mós dívida ho ospitál estranjeiru sira, no planu estabelese komisaun inkéritu parlamentár. Mais ou menus, hanesan ita-boot sira mós hasai ona karta ba deputadu sira. Mais ou menus, ita-boot sira-nia hanoin ka sá advokasia maka ita-boot sira presiza fó nafatin nune'e deputadu sira bele konsidera hodi rezolve situasaun liuliu preokupasaun povu sira ne'ebé oras ne'e povu sira enfrenta liuliu ba atendimentu públiku sira-ne'e. Sin, aprosimasaun ka mekanizmu ida maka ami aprezenta ami-nia pozisaun liuhusi komunikadu imprensa. Ami seidauk hatene se sira iha reasaun ruma, sira iha vontade atu bolu ami ba diskute ka ko'alia tanba sá mai hanesan ne'e, sementara ami iha duni nesesidade ida-ne'e, por ezemplu, se ita ko'alia ba kareta nian. Maibé tuir ami-nia pozisaun tanba ho problema sosiál oioin, ita mós iha ameasa be efeitu krize mundiál. Funu iha be Médiu Oriente ne'ebá la nunka hotu. Rekursu ka apoiu internasionál sira dala ruma bele konsentra barak liu ba iha rai sira liur. Entaun, ita tenke iha konsiénsia ida, sensibilidade ida atu akompaña realidade ne'e para ita jere ita-nia rekursu ne'e ho di'ak. Ida ne'ebé mak prioridade ba povu no Estadu ne'e. Kareta parese prioridade, ka nesesáriu duni, mas la'ós prioridade, la'ós urjénsia. Por ezemplu, tanba deputadu balun dehan seidauk asesu ba transporte. Tanba sira uluk ne'ebé foti ne'e seidauk hatama, ne'ebé iha prosesu hela. Entaun tenke diskute realístiku atu haree deputadu na'in hira ne'ebé mak seidauk iha kareta ne'e maka bele tau osan ba hodi sosa, la sosa ba deputadu sira na'in 50 ne'ebé kareta iha sira balun kan períodu hira ona kareta ne'e rua tolu ona kan bele uza ne'e tanba sá mak sira mós ezije nafatin atu iha tan kareta foun. Ne'e ita-nia sensibilidade hanesan polítika ne'e iha ne'ebé. Ita haree hela ita rai laran problema barak ne'e, em vez de ha'u-nia osan kareta ne'e tau ba sosa ai-moruk ka buat ruma seluk. Karena ha'u-nia osan be ne'e halo buat ida-ne'e. Ida-ne'e laiha hotu-hotu, aklamadu, hamutuk deklara katak ita presiza aprova, laiha tan debate. Ne'e ofende povu ida ne'ebé maka hili sira. Terlepas ita vota ba sira ka lae, mas argumentu ne'e ofende tan povu. Sentimentu públiku nian prejudikadu tanba deputadu ida kleur Parlamentu Nasionál ko'alia de'it ba nia an. Nia la ko'alia kona-ba povu. Loloos enerjia, kapasidade hotu-hotu, pensamentu hotu-hotu tenke konsentra ba nesesidade povu nian. Buat ne'ebé ita sangat disayangkan, infelizmente, ita foin be iha situasaun ida alegria loos, kontente loos, simu Amu Papa mai, Amu Papa nia mensajen ida énfaze ba katak rikusoin be Estadu ne'e mak nia povu rasik, no ezije be kbiit-na'in sira ne'ebé iha autoridade ka podér ne'e atu tau matan. Maibé liu de'it loron rua tolu, Parlamentu mai ho kedas sira-ne'e be. Até sira foin fila husi be bolu hanesan feriadu be fulan tolu ne'e mai la haree buat ida prioridade povu, sira husu uluk mak kareta ba sira-nia an. Ne'e mak ita hanoin katak ita parese ita presiza karik ita órgaun soberanu tolu ka haat ne'e ida ne'ebé maka luta ka defende ba interese. Tanba ita laran metin ba deputadu sira Parlamentu atu reprezenta ita. Dala barak kuandu ita protesta kona-ba tanba sá mak kareta foun, be sira ida balun dehan fali. Tanba sá mak sosiedade sivíl, públiku kestiona mak Parlamentu, sira la haree be diretór sira, governante sira ne'ebé kareta troka, troka kareta ne'e. Be ne'e kompeténsia ne'e kabe ba responsabilidade Parlamentu atu korrije. Se sira mak hola pozisaun rigór atu utiliza rekursu Estadu nian, sira iha autoridade morál atu korrije governante sira, governu, favór ida, ami tinan hira iha ne'e la hetan karreta foun. Imi haree took imi-nia karreta ne'e sira atu sosa ka lae. Se sira mak la rigór, sira mak la responsavel atu utiliza, oinsá mak sira iha autoridade atu korrije be. Sira mak tenke korrije, la sosiedade. Tanba ita hili sira atu bá tuur iha ne'ebá, atu reprezenta ita, halo fiskalizasaun, podér fiskalizasaun mak ne'e. Sira mak tenke haree governante sira, haree be diretór sira, karreta sira-ne'e, tinan-tinan hola karreta ho kualidade di'ak ne'e, osan hira mak ne'e, uza ba saida, kalan fila ba uma, uza ba família, ba sira seluk ne'e, sira mak tenke haree, la'ós sosiedade sivíl. Tanba ita hili ona sira. Ita ezije sira. Ida-ne'e mak ita halo. Entaun sira interpreta sasán ne'e sala, ikus mai dehan tanba sá ita kestiona de'it sira. Kona-ba problema sira ne'ebé oras ne'e hanesan mosu, to'o seidauk iha solusaun. Estratéjia no esforsu saida maka ZCMP halo liuliu atu promove nafatin legalidade, transparénsia no akontabilidade hodi hametin Estadu de direitu ne'e? Ami tanba servisu iha Parlamentu, kuandu ami bá haree buat ruma ami foti liuhusi ami-nia komunikadu imprensa, komunikadu sira ne'ebé ami haree urjénsia duni atu hetan atensaun, ami lori ba sira. Print, entrega ba ida-idak nia meza. Mas sira mak dala ruma birokrasia uitoan. Buat sira ne'ebé baibain uluk ne'e kuandu bá ami bele fó diretamente, tenke liuhusi prosedimentu ida ke berbelit-belit, birokrátiku tebes. No uluk kuandu sira kampaña ne'e, buat sira-ne'e sira la interese, dehan mai de'it, sei di'ak hela. Depois sira bá submite, naran uitoan sala de'it, asentu mak falta de'it, mas sira haruka fila. Padahal ita presiza, por ezemplu, hanesan bainhira ami haruka ida ba Prezidente Parlamentu Nasionál, parese liur ami tau naran kompletu, opozisaun, mas laran mak la dirije. Mas ami hatene katak ne'e ba ona prezidente, la ema seluk nian. Mas ba tanba laran la tau, sira haruka ami fila, favór ida. I ita-boot sira imajina to'o kampaña mak imi halo hanesan ne'e. Mas kampaña la sira, oh, mai de'it, maun-alin sira, ko'alia hamnasa, mamar, hamaus ita tun sa'e. Mas depois kuandu sira bá asume naknaar, sasán sira la serve. Buat ne'ebé loos presiza urjente atu sira fó resposta, sira la halo, buat sira be ki'ikoan simples la. Tanba la efeitu. Naran mak sala ne'e la prejudika ita-nia integridade morál, buat sira seluk ne'e. Tenke tau katak iha situasaun balun ne'e, hanesan ema, buat balun bele sala, mas haree de'it, saida ne'e ba duni ba Parlamentu, kecuali ba Primeiru-Ministru, mak ba fali imi, entaun ne'e sala, ba hodi ba nia fatin. Mas sira ba be imi tiha mak depois tau nia naran, imi sei azinera tun sa'e ami-nia prezidente, ka deputadu ida-ne'e, agora kuandu ba hanesan ne'e sira la simu. Imi reprezenta povu, saida de'it mak ba ne'e imi tenke simu. Agora temi ita reprezentante povu, mas povu hodi sasán ba, imi sei haree dehan ne'e formalidade. Buat sira ne'ebé podia la akontese. Tinan barak ona ita diskute buat hanesan, ita la sai husi ne'e, tenke hatudu kualidade iha Parlamentu Nasionál ne'e. Deputadu ne'e, deputadu ne'ebé bele fó solusaun ba problema ne'e. La tuur ita ne'ebá para hakilar tinan 5 haree de'it hanesan be ita halo drama iha Parlamentu Nasionál, mas depois problema ida ne'ebé tinan 10 ba kotuk, ita la rezolve to'o ohin loron, ita la serve atu tau ita-nia an hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Tanba ita la konsege rezolve problema Estadu ne'e. Ita mak kontinua be vinga malu, esplora malu, aproveita ida-ne'e atu seluk halo, ha'u sei balas fali nia iha tinan 5 mai. Ukun hanesan ne'e de'it ona. To'o ne'e ita-nia osan mina ne'e hotu tiha. Maka ne'e ona, ita atu bá ne'ebé? Ita la iha alternativa. Mas ita rona katak sei iha opsaun alternativa, mas ita seidauk haree matan. Keta ida-ne'e la akontese. Imajina osan ne'e hotu tiha, agora, por ezemplu, projeta osan ba 2025, ne'e 2,6 bilhões. Sin. Ho kapasidade ida atu kontrola nian be ita la haree, oinsá mak osan ne'e bele duni suli ba povu ne'e, ba duni ka lae, keta projetu sira emerjénsia mak barak karik, buka razu sira ne'ebé mak bele orienta ba osan sai mós la iha benefísiu ba povu. No osan ne'e hotu tiha, mas depois ita la hetan rezultadu. Tanba ita haree kualidade sira be servisus públikus sira, infraestrutura sira ne'ebé mak halo, dala balun la kleur de'it, kuak ona, estrada sira monu, namtater fali ona, ita tenke haree sasán sira-ne'e. No, ida-ne'e entidade sira be responsavel, inklui Parlamentu Nasionál ne'ebé iha kompeténsia atu fiskaliza ne'e, tenke halo knaar. Mas ita haree se, por ezemplu, ita agora iha ministériu, vise-ministru ne'ebé mak loroloron ba Parlamentu, lori informasaun mai, lori ba ne'ebá mós, sin, ita la haree ne'e solusaun. Ne'e benefísiu saida? Se karik ita bá mai hela depois Oh, di'ak, ami rona, ha'u sei lori ba ministru Tela diskute, ministru la rona, ministru ne'e mai, até atu konvense de'it, loloos ministru ida be kalan loron ba parlamentu, governu, tenke konvense, ne'e tenke bá hasoru ministra ne'e ko'alia. Dala mak ne'e, labele lori de'it hanesan lori karta ne'e. Bá mai, bá mai semana, semana, ita la hetan rezultadu ne'e, benefísiu saida ba estadu ne'e. Ne'e bele, ema ida governu bele haruka ministériu ida, tau ne'e ema bá lori parlamentu diskute saida ba asuntu. Tanba loron ba asuntu ne'e várius, oioin. Kuandu la iha nesesidade la presiza bá. Se iha katak, por ezemplu, diskute asuntu saúde ne'e, diretór sira bele bá, vise-ministru ida bá, se ministra la bá. Pas lori mai ita diskute. Agora, vise-ministru ne'e maka ita haree bá mai, bá mai, depois ita la hetan. Até konvense de'it ministra ka vise-ministra atu bá hatán. Tanba sistema delegasaun servisu ne'e kan iha. Se ministra labele bá, delega nia vise na'in-rua ne'e ida bá, ka na'in-rua ne'e bele bá hotu. Ou seja, ne'e la funsiona totál. Ne'e signifika sistema la funsiona, koordenasaun la iha. Tanba kestaun tempu ikus liu, tuir ita-boot nia haree, mais ou menus, solusaun di'ak liu maka ida ne'ebé, liuliu solusaun hanesan JSMP nia haree, solusaun saida maka di'ak liu nune'e bele rezolve situasaun sira ne'ebé oras ne'e daudaun públiku konsidera hanesan grave, ba Problema maka ne'e, sira mak tenke buka solusaun. Mekanizmu sira ne'ebé ita ko'alia ne'e mekanizmu konstitusionál. Konvida ministru ida ka ba parlamentu ne'e lei mak ezije. Loos hanesan be, hanesan autoridade, hanesan líder iha governu, ministru ida, ministra ida, tenke buka dalan atu hatán ba pedidu. Tanba ne'e lei mak haruka, parlamentu la tuur-tuur bolu de'it. Tanba sira hatene katak iha baze sira bolu. Se la bá, ita iha dalan resposta ne'e sá. Se labele bá rasik, bele delega hanesan ita ko'alia. Entaun, ita ezije sira, oka bele iha dalan seluk, tanba sira foin lalais iha 2024, iha fulan Marsu sira ne'e sala Parlamentu Nasionál aprova duni lei ida, númeru 2 ka númeru 1, kona-ba petisaun. Buat ne'ebé inspira husi artigu 48 Konstituisaun, ne'ebé define katak sidadaun ida-idak bele nia rasik ka individualmente ka koletivamente bele aprezenta keixa, reklamasaun ba órgaun soberanu sira. Entaun, ita dala ruma bele buka to'ok mekanizmu ne'e, se ita karik, se sosiedade tomak, elementu sosiál sira hotu ne'ebé preokupa duni ho situasaun atuál, ita bele halo ezijénsia ne'e liuhusi mekanizmu ne'e. Aprezenta petisaun ba Parlamentu Nasionál, atu ezije sira buka solusaun. Bele ba inklui mós ba governu, atu ezije sira tanba lei fó fatin. Nia mekanizmu prosedimentu sira no sai, ita halo ba, mak depois ita haree saida mak ita bele hadi'a, sira hatán, sira no falta ne'e, mekanizmu lansa ne'e ita hadi'a. Pois agora sé mak atu hahú ida-ne'e mak ita tenke diskute, atu haree solusaun. Dalan iha, importante sira hatudu vontade atu hadi'a. No labele husik ida-ne'e hanesan ne'e. Ne'e Estadu, ne'e povu, ema hili governu sira, hili, partisipa eleisaun atu harii governu ne'e, fó sira-nia votu para rezolve problema sira-nian, povu nian. Labele kontinua hela de'it ho situasaun de inserteza, kontinua fó kulpa ba malu, duun malu. Ne'e la'ós Estadu, ne'e parese ita rezolve sasán iha fatin seluk. Se Estadu nia karakter i natureza atu fó solusaun ba problema Estadu nian, interese sosiál. Ema nasaun sira seluk ko'alia kona-ba ameasa esternál, be mudansa klimátiku, funu iha rai barbarak, ita sei kontinua problema klásiku sira tinan antigu ninian mak ita kontinua. Problema báziku liu. Báziku liu ba asesu ba saúde, bee moos, buat sira-ne'e mak ita sei kontinua ko'alia. Ema ko'alia buat dook ona. Haree ba buat sira ne'ebé ameasa husi liur nian ba meiu ambiente, ka buat sira-ne'e mudansa klimátika, funu ne'ebé iha fatin-fatin. Agora ita kontinua buat sira ne'ebé tinan 10 ba kotuk ne'e sei nafatin ita tau iha meza leten atu diskute. Dala ida tan, obrigadu barak ba peskizadór legál JSMP nian, Señór Luis de Oliveira Sampaio, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi esplika kona-ba sira-nia karta imprensa ne'ebé sira fó ba Parlamentu Nasionál liga ho estabelesimentu Komisaun Inkéritu Parlamentár atu halo inkéritu ba área saúde ne'ebé oras ne'e sai preokupasaun públiku. Hanesan ohin peskizadór dehan katak diskusaun iha Parlamentu la konsege hetan aprovasaun ka solusaun, liuliu ba estabelese komisaun inkéritu parlamentár ne'e atu halo inkéritu ba área saúde ne'e. Ho esplikasaun husi peskizadór legál ne'e, espera katak públiku bele entende didi'ak kona-ba prosesu ka lala'ok diskusaun liga ho estabelesimentu Komisaun Inkéritu Parlamentu Nasionál nian atu fó solusaun ba setór saúde iha Timor-Leste. Tanba ne'e dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot, tanba bele marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli nian. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.